Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Deg wayen yeɛnan ttawil n lqeḍ uzemmur, ass-agi nerza-d ar yiwen, ad s-nsemmi le professionnel, d aqeddac aqdim di le domaine-agi, Mass Ben Ṭeyyeb. Bɣiɣ dɣa ad farṣeɣ tagnit i wakken ad d-sekneɣ acu n tmacinin i yellan. Dagi ad nettwali ayen i mi qqaren le peigne vibreur. Wagi d ttawil, yeɛni fessusen, d ttawil isehlen i lxedma, yal afellaḥ yezmer ad t-yessexdem. D acu-t ttawil-agi? Le principe-ines, c'est que d timceḍt tettwaxdem, tesɛa iḍudan-agi i d-nettwali, yettwaxedmen s la matière spéciale i mi qqaren les fibres de carbone. Fessusen u ǧehden. Am ufus, tesɛa le manche. Le manche-agi diɣen i d-nettwali déjà akkagi, atan kra n lmitra d nnefṣ u zzyada, u diɣen il est télescopique, ad d-tfetḥeḍ tagi, ad tjebdeḍ, ad yali afsawen. Hatan, un principe simple, ad tɣelqeḍ et c'est bon. Alors déjà ma ad trefdeḍ le bras-agi, ad s-ternuḍ teɣzi-agi, tzemreḍ ad taweḍ alamma 3 lmitrat d nnefṣ n leɛli. Dɣa nfures-d tagnit, nwezn-d tamacint-agi, nufa-tt ur tewwiḍ ara 4 kilu. Lmeɛna-s d tafessast, hatan. Umbeɛd nenna tesɛa timceḍt, tesɛa le bras, tesɛa dagi la gâchette, s wacu ara tettfonctionniḍ. Umbeɛd terrelié ɣer lkabel-agi. Lkabel-agi d win meqqren, yesɛa 15 lmitrat. Umbeɛd ifuk s les éléments-agi ara txemmeḍ à l'énergie, la batterie. La batterie d tin tkerrust. La batterie n tkerrust, ça veut dire ad tt-tawiḍ ɣer lexla, tameddit mi d-tkecmeḍ ad teccarjiḍ. Tura nesɛa akk tilifun, tameddit mi d-tkecmeḍ ɣer uxxam ad teccarjiḍ tilifun, wa kter-ayen ula d la batterie-nni, tameddit mi d-tkecmeḍ ad teccarjiḍ, azekka-nni ad s-tawiḍ plein d'énergie. L'avantage n tmacint-agi, c'est que la batterie i lqaɛa, lkabel di lqaɛa, keččini ad trefdeḍ kan wagi. En plus tagi, tella diɣen ṣṣifa n tmacint i ileḥḥun s umoteur à essence, d tagi i d-nettwali dagi. Ça veut dire afellaḥ yesɛa le choix. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ tihin, tebɣiḍ ad d-tawiḍ tagi. Tagi teẓẓay ciṭuḥ. Le principe, c'est toujours le même. C'est des bras leḥḥun akka dagi, avec le manche. Tagi tesɛa taɣeggaḍt, tettaṭṭaf akka dagi, ad tt-id-txemmeḍ ar tuyat-ik. Le moteur dagi, par contre, c'est un moteur à essence. Ad s-txemmeḍ cwiya l'essence dagi, ad tjebdeḍ, et ça marche. Wigi d ttawil n lqeḍ uzemmur. Tura, ɛla kulli ḥal, nekkni, c'est-à-dire nebɣa ad d-nesbeggen ttawil-agi, madabina ifellaḥen ad ddun s leɛqel, s leɛqel, wiyiḍ ad ttiḥfiḍen fell-asen. Les avantages. Tesɛiḍ acḥal izmer ad d-telqeḍ tmacint-agi? Qqaren-d wid i tt-ijerrben 50 kilu ar 60 kilu i ssaɛa. Nekkni ma neṭṭef 50 kilu i ssaɛa, ma txemmeḍ 6 swayeɛ di ccetwa-agi, ad d-tawiḍ 3 iqenṭaren deg wass. I 4 ayyam ad d-tjemɛeḍ 10 iqenṭaren. Nekkni s lqeḍ-agi n zik, i wakken ad d-tawiḍ 10 iqenṭaren uzemmur, teẓram, nettaṭṭaf alamma cehrayen, xaṭer tikwal ad d-iɣli ugeffur, tikwal ur ttstafin ara yemdanen, tawacult kamel ilaq ad truḥ ad d-telqeḍ. Diɣen ḥaǧa la sécurité, imi alluy-agi n tzemrin-agi, des fois yettawi-d akkagi kra n les risques, ɣellin-d yemdanen, yeɛni lebɛid, mi s tagi aql-ak di lqaɛa. Ar tmacint-agi, acu i ilaqen ad yili? Ilaq ad yili lfili. Lfili-agi diɣen, llan wid yessexdamen lbac-agi ordinaire, mais madabina s leɛqel, s leɛqel imdanen ad ssexdamen lfili-agi, yeǧhed mliḥ. Dɣa c'est un filet yefla, yeǧhed, il est pratique. Les dimensions, yesɛa 5 sur 10. Ayɣer 5 lmitrat ɣef 10 i yelhan? Parce que wagi ma yekkat akken i d-iseɣlay azemmur, des fois yettqirat cwiya mebɛid, safi, ad tjebdeḍ le maximum lbac-agi-inek, i wakken azemmur kamel ad d-yeɣli ar dagi. Alors, ifili ilaq ad yili. U mi ara d-nejmeɛ tura la somme, ad k-yini yiwen acḥal ssuma, ass-agi c'est une occasion, nufa-d le prix. Le prix, akka i t-id-nufa ass-agi, tamacint-agi, 4 imelyan u 800 alef. Ɛla kulli ḥal, d tazemmurt ara k-t-ixellṣen, fi lḥaqiqa. Lqis 55 ar 60 litrat, ad k-id-aɣ yiwen am wagi, d axeddam, une bonne fois pour toutes. U kif kif, lfilet ata yeddawaḍ i 480 ar 500 alef, ɛla ḥsab la qualité, u llan imecṭuḥen diɣen ur newwiḍ ara. Dɣa ttawil-agi, ass-agi, nufa-d diɣen ttawil iteddun, dɣa yettḥewwiǧ deg ufras uzemmur, timacinin-agi, llant plusieurs dimensions, ma d agla d anegzum ameqqran, dɣa llant tigi yesɛan 50 isantimen, gezment lḥaǧa tameqqrant, mais l'innovation, tid i ttcekkiren ifellaḥen ixeddmen timacinin-agi timecṭuḥin, d tafessast. Tagi l'avantage seg-s yiwen ufus ad teṭṭfeḍ, u tesɛiḍ la force ad teṭṭfeḍ deg ufurk nniḍen, ad tgezmeḍ, telha mliḥ tagi, cekkren-tt ifellaḥen, timecṭuḥin-agi. Tineggura-agi même ssufɣen-d des outils ileḥḥun s la batterie. Rechargeable. Rechargeable s la batterie. Elle est pratique diɣen, d tafessast. S yiwen ufus ad txedmeḍ.